Háttvirtur þingmaður taldi hér upp eða nefndi að það verið dæmi það að þið opinbera hefði fundið upp tækni og þróun nýjungar sem að almenningu nýtti og það er alveg hárrétt og reyndar fann líka þið opinbera upp kjarnorkusprengjuna svo megin nú nefna dæmi líka vonda hluti sem að þið opinbera hefur fundið upp.